Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman semua. Di video kali ini saya akan memaparkan presentasi dan juga demonstrasi terkait proyek PAS penilaian akhir semester mata kuliah basis data yang dibuat oleh kelompok saya kemarin. Nah, video ini sekaligus menjawab permintaan dari dosen pengampu mata kuliah basis data Bapak Arif Fadlullah. Jadi kami kemarin diminta untuk membuat sebuah video presentasi dan demonstrasi terkait proyek yang telah kami buat. Nah, di sini saya akan paparkan slide presentasinya. Kita nggak usah bahas banyak ya, kita cukup bahas judulnya. Lalu teman-teman kelompok saya dan juga bagaimana RDBM sama demonstrasinya. Nah, jadi untuk judul dari proyek kami yaitu database aplikasi sistem pembelanjaan online Pamca Shop. Nah, jadi dari judulnya saja kita bisa ambil kesimpulan kalau database yang kami buat ini untuk database aplikasi penjualan online atau online shop. Nah, adapun teman-teman kelompok saya itu ada saya sendiri, ada Nazia Fitriani, Nur Sartina, Fitria Sulistiani, dan juga Nur Hasanah Perangin-Angin. Nah, ini kelompok kami, orang-orangnya. Untuk yang lainnya ini sudah kami paparkan di kelas kemarin. Jadi kita akan fokus membahas ke bagian RDBM, Relational Database Management. Nah, jadi kita akan bahas RDBM-nya. Nanti akan saya paparkan di MySQL Workbench. Teman-teman silakan lihat. Nanti saya akan jelaskan maksud dari tabel-tabel dan juga kardinalitasnya. Nah, jadi yang pertama pasti teman-teman silakan nyalakan dulu layanan MySQL-nya. Kalau misalnya yang pakai exam silakan buka exam. Tapi kalau misalnya yang langsung install service MySQL silakan dinyalakan sebagaimana mestinya. Nah, ini saya sudah jalankan. Nah, di sini kalau kita buka MySQL Workbench, nah total dari ini RDBM-nya ya. Ini sudah ada tabel-tabelnya dan juga relasinya. Total di sini itu ada 9 tabel. Nah, jadi seluruhnya di sini ada 9 tabel dan kita akan bahas satu persatu. Fungsi tujuan dari tabelnya dan relasinya seperti apa. Nah, jadi yang pertama kita akan bahas itu TB akun. Nah, jadi TB akun ini menyimpan informasi terkait akun dari pengguna. Nanti TB akun ini akan berelasi dengan dua tabel utama di bawahnya, yaitu TB profil dan juga TB dompet. Nah, TB akun berelasi ke TB profil itu menggunakan menggunakan relasi one to one. Nah, kenapa one to one? Karena secara logikanya seperti ini. Satu akun itu hanya akan memiliki satu buah data profil, dan satu buah data profil hanya akan dimiliki oleh satu buah akun. Nah, itu relasi one to one. Lalu di bawah sini ada TB dompet. Nah, TB dompet ini merupakan e-wallet atau electronic walletnya yang menyimpan uang dan koin-koin di aplikasi perbelanjaannya. Jadi dia terrelasi ke TB akun juga sama one to one. Nah, karena sejatinya secara logika juga satu dompet itu hanya pasti akan dimiliki sama satu akun. Tidak mungkin ada satu dompet dimiliki dua akun, ataupun satu akun memiliki dua dompet, tidak mungkin. Nah, untuk yang di TB transaksi ini akan kita bahas terakhir karena ini muara dari tabel-tabel yang lainnya. Hampir semua tabel terrelasi ke sini. Nah, ini sudah kita bahas 3 di sini ya. Lalu kita masuk ke TB kategori. Nah, TB kategori ini adalah TB tabel untuk menyimpan kategori produk. Jadi kategori produk itu misalnya kategori barang-barang elektronik, fashion, pakaian dan sejenisnya, dia akan berelasi dengan TB produk. Nah, relasinya itu dari TB kategori ke TB produk itu adalah one to many. Jadi kenapa kita gunakan one to many? Karena sejatinya seperti ini, satu kategori itu bisa digunakan oleh banyak produk, dan banyak produk itu bisa menggunakan satu kategori. Sebenarnya bisa teman-teman buat many to many, terserah saja. Tapi saya lebih nyaman seperti ini karena saya berpikirannya satu kategori ini hanya akan dimiliki oleh itu kita skip ya. Nah, itu untuk TB kategori dan TB produk. Lalu di sebelahnya ada TB metode bayar dan juga TB voucher. Nah, jadi TB voucher ini memiliki relasi ke TB jasa kirim juga. Nah, jadi kita akan bahas dulu ini bertiga ya. TB metode bayar ini merupakan bagaimana metode pembayaran yang ada. Jadi nanti ada bayar cash, ada yang pakai pay later, ada yang transfer rekening. Nah, lalu yang di sebelah sini adalah jasa kirim. Nah, jasa kirim ini jasa kurirnya seperti apa? Kan ada JNE, JNT, kantor pos dan lain-lainnya. Nah, lalu voucher di sini kenapa terrelasi? Karena kita butuh informasi seperti ini. Jadi TB voucher ini berelasi dengan metode bayar dan juga jasa kirim dengan relasi one to many. Nah, jadi dari TB metode bayar ke TB voucher menggunakan relasi one to many. Karena satu metode bayar bisa digunakan oleh banyak voucher bisa menggunakan satu metode bayar. Nah, sama seperti halnya dengan TB produk dan kategori, sebenarnya ini bisa dibikin many to many. Nah, tapi seperti sebelumnya saya lebih nyaman seperti ini karena saya tidak dapat hubungan voucher
banyak voucher itu menggunakan banyak metode bayar, karena satu voucher itu pasti cuma punya satu metode bayar. Bisa banyak ya, saya lihat di Shopee bisa banyak kok. Nah jadi itu mungkin contoh kekurangan dari project saya. Nah oh ya, di sini saya nggak tutupi ya kekurangan apa yang ada di project kami. Jadi kekurangannya pun akan saya sampaikan seperti yang saya bilang sebelumnya. Ini mungkin kekurangan dari yang kami buat. Kami tidak memperhatikan yang namanya relasinya terlalu spesifik. Jadi seperti itu tadi ada kesalahan. Jadi ini teman-teman kalau mau bikin relasinya many to many sebenarnya lebih cocok. Sama dengan yang jasa kirim juga begini. Satu voucher itu kan bisa menggunakan banyak jasa kirim dan juga banyak metode bayar itu. Kalau misalnya teman-teman yang pakai Shopee, Lazada dan sebagainya pasti pernah perhatikan yang seperti itu. Nah ini untuk 8 tabel utamanya, lalu semua itu akan bermuara di TB transaksi. Di TB transaksi, nah teman-teman bisa lihat, ini relasinya banyak sekali, tapi rata-rata semuanya itu pas lari ke TB transaksi itu relasinya di many. Nah jadi misalnya kan kita ambil dari sini, dari metode bayar, dia akan jadi one to many. Nah TB transaksi, ini TB transaksi merupakan log atau catatan dari transaksi pembelian. Nah, kekurangan yang lain yang kami dapatkan di sini, ini juga saran dari Pak Arif sebenarnya. Nanti teman-teman akan lihat ketika kami melakukan presentasi, demonstrasi skripnya, nanti kan akan kelihatan tuh. Satu pembelian itu hanya bisa masuk di satu jenis transaksi. Jadi setiap pembelian yang berbeda, meskipun di akun yang sama, atau orang yang sama, dia akan mencatat transaksi baru. Jadi kekurangannya, sebenarnya kalau kita mau bikin, kita kan seharusnya bikin ini satu transaksi tapi bisa menampung banyak pembelian. Nah seperti itu. Nah kalau teman-teman mau bikin seperti itu cara menanggulanginya seperti apa? Nanti teman-teman bisa bikin sub transaksi. Nanti sub transaksi itu akan punya kode transaksinya sendiri. Nanti itu sub transaksinya seperti kelompok begitu. Jadi ada kelompok transaksi tertentu, itu merupakan sekali pengiriman. Nah seperti itu. Itu kekurangan yang ada di project kami sepertinya. Jadi secara garis besar itu kalau kita simpulkan ya kekurangan-kekurangan yang ada, seperti misalnya yang paling kelihatan itu adalah relasi di bagian sini. Nah kalau voucher, ini voucher ke metode bayar dan jasa kirim, itu sebenarnya lebih cocok kalau pakai many to many. Nah itu karena satu voucher ini bisa menggunakan banyak metode bayar, entah itu cash atau pay later dan yang lain-lainnya, tergantung dari vouchernya sih. Lalu untuk yang jasa kirim juga, ketika relasi ke voucher juga itu bisa memiliki banyak jasa kirim, entah itu kantor pos, JNA atau JNT, itu tergantung vouchernya juga. Nah itu kekurangan pertama. Dan kekurangan yang kedua adalah ini TB transaksinya hanya mampu menangkap satu pembelian. Nah jadi kalau misalnya mau bikin yang lebih rampung atau yang lebih optimal kan pasti misalnya sekian banyak pembelian itu dianggap sebagai satu transaksi, karena check outnya sekali seperti itu. Nanti kalau misalnya mau diatasi, silakan bikin sub transaksi, tabel baru sub transaksi untuk menampung itu pembelian-pembelian yang ada. Nanti kalau misalnya pembelian yang dalam satu check out itu bisa dibikin satu ID transaksi saja. Nah seperti itu. Oke, mohon maaf ya kalau belibetnya ini. Tenggorokan sebenarnya kurang nyaman, jadi agak susah berbicara. Nah ini untuk RDBM sudah kita bahas. Kita akan lanjut ke bagian scriptnya. Nah, jadi di sini saya ada bikin 3 file script, ada script create ini untuk membuat database dan juga tabel-tabelnya. Lalu ada script insert ini untuk mengisi tabel-tabelnya. Lalu script demo, nah ini akan kita fokuskan nanti di bagian demonstrasi di sini. Jadi kita akan bahas dulu. Yang paling pertama pasti ini ada command create database. Nah, ini ketika kita akan membuat database-nya. Lalu di sini ada pembuatan TB akun. Di bawah sini ada pembuatan TB dompet. Nah ini ada juga ini contoh penulisannya seperti ini ada juga. Lalu di bawah sini ada TB tabel profil, ini kategori dan seterusnya. Nah ketika sudah sampai di bawah sini, nah kita lanjut ke bagian pemasukan data, penginputan data. Nah ini untuk mengisi data di TB akun. Di sini saya bikin 2 akun demonstrasi ya. Nah ada akunnya Fitria, ada akun saya dan akunnya Fitria. Lalu ini untuk mengisi dompet. Nah, dompet itu kan uangnya. Nah, itu uangnya bisa kita isi di sini. Lalu ini untuk TB profil, ini informasi terkait dari akun-akunnya. Entah itu nama lengkap, tanggal lahir, biografi atau deskripsi akunnya, alamat dan sejenisnya. Lalu ini untuk TB kategori. Di sini saya sediakan 5 kategori, ada kategori pakaian, aksesoris, elektronik, komputer dan juga smartphone. Ini ada deskripsi kategorinya juga biar orang-orang tahu ini tentang apa. Lalu ini ada TB produk.
Nah, produk-produk yang ada di sini saya bikin 4 produk. Yang pertama itu ada produk dengan nama ini prosesor Intel Core. Dia masuk ke kategori komputer pasti. Lalu ini ada solder listrik yang nanti akan masuk ke kategori elektronik. Lalu yang kaos ini akan masuk ke kategori pakaian. Nah, ini untuk ID metode bayar. Di sini ada 5 metode bayar. Yang pertama itu ada cash on delivery atau COD. Lalu ada Panca Pay Later. Nah, ini miringan dari Shopee Pay Later ya. Lalu di 3 di bawah ini adalah transfer bank. Nah, lalu jasa kirim. Jasa kirim ini ada 4. Nah, ini kenapa ada alamat-alamat tertentu di belakangnya. Jadi ini merupakan lokasi ketersediaan dari jasa kirimnya. Nanti kan kita bisa menyesuaikan, ini ibaratnya kalau di aplikasinya, nanti kita bisa menyesuaikan lokasi pembelinya ini ada di mana dan kira-kira jasa kirimnya itu tersedia atau tidak di sana. Nah, jadi kita bisa lihat dari sini. Lalu untuk TB voucher, ini untuk TB vouchernya ada, saya bikin 3 di sini meskipun tidak terpakai juga sih nanti. Saya masih bingung nanti mau letakkan vouchernya di bagian mana. Lalu ini untuk TB transaksi. Nah, ini teman-teman kalau melihat untuk transaksi sederhananya seperti ini. Tapi nanti kita akan banyak main transaksi di bagian script demonstrasinya nanti. Oke, ini secara keseluruhan hanya script untuk mengisi data di dalam tabel-tabelnya. Lalu ini script demonstrasinya. Nah, ini demonstrasi script yang pertama. Kita bisa melihat ini pesanan yang belum sampai. Di sini saya menggunakan metode inner join. Nah, jadi kita bisa melihat pesanan yang statusnya itu masih belum sampai menggunakan script ini. Nah, kita kalau misalnya jalankan, nah kan kelihatan di sini. Nah, ini ada, ini diperbarui ya nama kolom-kolomnya ini biar lebih jelas. Lalu di terakhir itu ada oh ya, ini yang menggunakan statusnya status OTW. Jadi ketika kita melakukan transaksi sebelumnya, ini kelihatan kayak di sini. Nah, ini kalau kita melakukan transaksi sebenarnya ada yang namanya status pesanan di sini. Nah, status pesanannya itu yang akan menentukan apakah sudah sampai atau belum. Nah, kalau misalnya yang script pertama ini akan menampilkan pesanan-pesanan yang statusnya masih OTW atau belum sampai. Nah, ini untuk demonstrasi yang pertama. Lalu demonstrasi yang kedua, ini untuk cek saldo dan koin pengguna. Nah, di sini saya menggunakan metode start procedure dan juga set query. Nah, jadi teman-teman kalau mau lihat, misalnya kan nama akunnya Fitria Sulistiani. Nah, kita bisa jalankan aja di sini. Nah, kita lihat jumlah saldo milik Fitria Sulistiani adalah, nah ini untuk jumlah saldonya, dan jumlah koinnya juga akan ditampilkan di sini. Sama halnya ketika kita melakukannya di akun yang lain, misalnya akunnya saya Muhammad Rizky. Nah, kita bisa lihat jumlah uangnya 1.500.000, jumlah koinnya kosong. Nah, seperti itu. Lalu di bawah sini, ini demonstrasi script yang ketiga, ini update stok produk saat terjadi pemesanan. Jadi, ini merupakan fitur yang wajib sih sebenarnya ketika kita melakukan pembelian. Otomatis kan stoknya itu akan berkurang. Nah, jadi saya di sini menggunakan trigger. Ini saya lupa tuliskannya, saya menggunakan metode trigger di sini untuk membuat efeknya. Jadi kita bisa lihat nih. Di sini saya bikin ketika ini stok sebelum, lalu kita akan membuat transaksi di bawah sini. Lalu di bawah sini adalah stok sesudah. Nah, ini kita akan jalankan bersamaan. Nanti dia akan tampil tiga-tiganya. Nanti kita bisa bandingkan sebelum dan sesudahnya, before dan afternya. Oke, kalau sudah kita jalankan. Oke, nah ini kalau misalnya dilihat, kita kan di sini membuat sebuah transaksi dengan ID transaksi ini 008. Lalu produk yang kita beli adalah produk 004. Nah, jumlahnya itu 1. Jadi stok sebelum ini kalau mau kita lihat yang 004 itu tadi yang mana ya? Nah, itu saya lupa, saya nggak kasih masuk di situ ternyata. Nah, kita akan coba lihat dulu di produk. Ini saya sudah bikinkan script untuk melihat hasil produknya. Nah, ini kalau misalnya dilihat 004 itu adalah kaos putih. Nah, kaos putih. Ketika kita lihat kaos putih di sini ada tunggu dulu, bukan kaos putih kayaknya. Oh iya, kaos putih ya. Oke, kaos putih stok sebelumnya ada 24. Lalu stok sesudahnya teman-teman bisa lihat di sini sekarang sudah jadi 23. Nah, jadi kita bisa simpulkan bahwa scriptnya bekerja dengan baik dan sebagaimana mestinya. Demonstrasi yang keempat adalah update saldo pembeli setelah memesan. Nah, sama halnya seperti yang stok tadi di atas ini, kita juga melakukan pengurangan saldo pastinya ketika melakukan pembelian. Nah, jadi teman-teman bisa lihat di sini kalau misalnya kita buat sebuah transaksi baru lagi. Jadi di sini ada satu script, ini kan ada 3 total scriptnya, ini ada 3 baris. Baris pertama ini untuk menampilkan saldo sebelum ketika kita membeli, lalu yang kedua ini untuk membuat transaksi,
Lalu yang ketiga ini untuk saldo sesudahnya, kalau misalnya kita sudah melakukan pembelian. Nah, kita akan blok, lalu kita coba jalankan. Ini saya tutup dulu ya. Oke, nah ini sekarang kita jalankan. Nah, teman-teman bisa lihat, ini akun saya, saldo sebelumnya itu 1.390.000. Nah, ketika kita beli, tadi di sini kita bisa lihat, nah, tinggal 1.240.000. Nah, sudah bisa terlihat ya kalau misalnya saldonya betul-betul terkurang. Lalu ini saya tutup dulu. Untuk demonstrasi terakhir yang kelima ini sederhana sekali. Mungkin saya sudah kehabisan ide sebenarnya di sini. Jadi kita cuma bikin fitur view. Jadi nanti bisa dilihat di sini pesanan-pesanan yang terkirim yang menggunakan jasa kirim kantor pos yang mana, menggunakan jasa kirimnya JNT yang mana, JNO yang mana, dan AliExpress yang mana. Nah, kita kalau mau jalankan sekaligus juga bisa, langsung kita jalankan saja. Nah, ini pesanan yang menggunakan jasa kirimnya kantor pos. Ada totalnya di sini. Saat yang ini ID transaksi 001, 2345 dan juga 8. Yang menggunakan JNT tidak ada. Lalu yang menggunakan JNA ada 1 di sini yang ID transaksi 06. Lalu yang AliExpress ada 2 di sini yang 7 sama 9. Nah, itu dia secara keseluruhan demonstrasinya. Jadi tugas kemarin yang itu sudah cuma diminta bikin minimal 5 demonstrasi script. Ini 5 yang sudah kami bikin. Nah, jadi secara keseluruhan itu dia teman-teman proyek PAS mata kuliah basis data kami. Untuk segala kekurangannya kami mohon maaf. Terima kasih sudah mau menyimak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.